Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw, Biyernes. Fetsa Gis kan Hunyo 2022. Aldaw po ni Senyor Santo Cristo, mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Magpasalamat lamang kita sa mahal na amang Diyos. O dyan sa Dapdap sa Mission Church. May misa man alas 5 live sa DCGB News Online. Ano man tabi ang kasiributan, an amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumpleanyo ngunyan. Tingog kan banwaan, naglalaom na yaon po kamo, nagaantabay man, lalong-lalo na mga taga-Legazpi, dyan sa sentro. Maray na aga kay Madam Pilar Akende, dyan sa Gold Street, as in sa Good Luck Novelty. Buda dyan sa Forbes College, Forbes Academy. Maray na aga, Madam Pilar Akende. Kumusta tabi dyan sa familia, and syempre sa bilog na pag-iriba dyan sa Forbes College, Forbes Academy, Good Luck Novelty, as in sa Gold Street, sentro kan Legazpi. Dyan sa mga taga PNR, marhay na aldaw tabi. Manay Selmang Bahoy, good morning dyan sa Victory Village. Sa San Roque, Siringman, mga paradagog jato dyan si Madam Babes na Arancilio. Kumusta ang familia? Si Pading Kompalan, si Pading na Jun Pitero, maray na aga dyan sa gabos na taga Lapu-Lapu. Buda susaro pang amigo niya to dyan si Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration. Sa Barangay Rizal, kataning niya to ha, kapit barangay, maray na aga. Buda dyan sa Binanuan East and West, maray na aga kay Manito Tanyez. Buda kay Madam Barangay Kagawad Melito Tanyez. Sana po, yaon man ang mga taga-Daraga. Si Larry Rodrigueza. Kumusta ka mo dyan, Larry? Sa Daraga, sa Gabos na taga San Roque, sentro kan Daraga, dyan sa Saudan. Maray na agad, Jigs Misolas. Sa Saud, good morning. Dyan sa Albay, si Kasag. Kumusta dyan sa Saudan, Kasag tabi? Sa Albay. Buda si Paminta, kay Ramon. Sir Ato Lim, good morning. Diyan sa Petron Top Gas Gasuloy, may rollback ha. May big time rollback din yung LPG sa mga maabot na aldaw ha. Yung LPG, yung Petron Gasul. Haluyo naman ng Petron Gasul na yun. Parte na buhay as in sa tuyang susyudad. Kapartner sa pagluto ha. Dakol nagburutwa mo yan baga mga independent oil players. Pero yan ang Petron Gasul, yaon dyan talaga matatag. Maray na aga tabi sa ino dyan, mga paraan tabay sa Petron Top Gas Gasul. Sundo kita 10:30 man tabi. Sana yaon ka mo dyan, maray na aga. Sa luwas, kumpadreng Jimmy, kumpadreng Jomar Padingal, si Ans Galero, Luwens Barcena, Buda si Joshua Bino. Sa Manibela yahon si Henry Deboy Mata. Sa control technical sa radyo si kumpadreng Nal Baldo dyan sa tuyang broadcast man sa AM radio, sa traditional radio region wide. Sa AM band Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Dapdap, maray na aga tabi sa Indogabos. Ang sukuyang numero, paramdam lamang kamutabi. Igwa lamang kita spirar na dakol-dakol man gayud ang magdadangog. Nagdadangog 0961-759-0888. That's smart 0961-759-0888. Sa Globe 0926-0156-020.
That 0926-0156-020 sa Globe. Maray na agad dyan sa gabos na taga Santo Domingo. Kay Director RB Aguas kan Departamento de Turismo maray na aga. Newsroom sa padagos na pagsubaybay, Sumada Lokal. The ever reliable News Manager Mardela. Pati naman po sa Lado Nacional International. Production niya dyan si Angel Mustasan Samuyang Anghel. Sa IT Tarabang-Tabang si Richard Buda si Tricia. Sa broadcast ni Mantabi worldwide. Sa internet via DCGB News Online sa Facebook. Asin sa YouTube. So duwa po yan na broadcast mi ha sa internet. Buda sa traditional radio. Yaon dyan ang DCGB namamayagpag. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P Ako yun. sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Soltero, garantisado pero praktisado, sertifikado. Diretso ang bulos kan mga impormasyon mo na sa luwas. Nasa linya si Luwens na Barsena. Aramuntaan Bungkaras. Luwens, Diyos maray na aldaw. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga tarantabay, sa mga dagdag pang bareta, bako lamang daw karaw-karaw o intremis ang dakulang na ambag kan papahaling administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte may kinaaraman sa pagpapakusog asin modernisasyon kan komandansya kan Philippine Coast Guard District of Bicol. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News si Coast Guard District of Bicol Commander Commodore Angel Beliran na dahil sa disposisyon na pakusugon ang saindang bilog na komandansya po nasyonal pati sa rehiyon, duminakol ang bilang kan saindang mga personnel dahil sa mga pasilidad na nagkataranggap ninda dahil sa esfuerzos kan presidente na maging moderno ang saindang mga gamit. Sa Kabikulan, so dating 8,000 na personnel, naging 22,000 ng personnel ngunyan ang nakalaog sa Coast Guard, bagay na mas napapakusugan sa indama na pagresponde sa anuman nakatibaadan sa kadagatan kan mga nakalihis na aldaw. Kung kaya grabe ang sayang pasasalamat may kinaraman sa lakdang kang presidente na iwawalat sa saindang legasiya. Roger. Katang pahayag de Biliran. We were able to acquire so many vessels. The latest one was last week, dumating galing Japan. So, kumbaga, mga equipment namin, nagkaroon kami ng mga bagong equipment, mga bagong sasakyan, and isa pang napaka-importante is, nagkaroon kami ng mga bagong mga baril galing Israel. So, to sum it all, ang laki ng tulong ng Duterte administration sa Philippine Coast Guard. Sa ibong nalado tabi Sir Pio, ipinagunambitan man ni Beliran na nagalalao man sindana sa pasasanling administrasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos na matabangan man giraray na pakusugon asin na magkaigwanin programa man giraray kan modernisasyon kan sa indang komandansya tanganin ng mas lalo pa nindang mapagpasirbihan nin mas halawig o kaya mas mahiwas ang mga Bicolano. Mga dagdag na bareta, halidigdi sa luwas. Ako po, si Luwens Burso Barsena. Salamat Luwen sa storyang dyan hali sa Philippine Coast Guard. Taon-taon bibaltadahan tayo isalansan mo na niya to ining mga dapat may mga hanap buhay pa kita buda sa iba pang mga istorya. Pero bago yan, baka tabi may magtangro sa Indonin mga cellphones. Iyan po tabi hinabasan sa residensya ni Madam Melissa Carretero, ang prinsipala po kan Albay Central School. Mga cellphones ini nanako aduman sa pagrugaring sa harong ni Madam Melissa Carretero kinuakan mahbas okay kung may magtangro sa Indotabi duwang Redmi 9A. Yan, duwang units ning Redmi 9A. Tapos saro naman na unit ning Redmi 9.
sarong unit din Poco F1, tapos Redmi Note 4, buda Huawei Y6. Pakitandaan po tabi ha, duwang Redmi 9A, sarong Redmi 9, sarong Poco F1, Redmi Note 4, sagkod Huawei 6. Yan. Linaog pa ano so harong ni Madam Melissa Carretero diyan sa Barangay Imalnod, sa Purok B, Barangay Imalnod, Hinabasan. So nagkakura po yan duman sa harong. Oh, and kasubagong maalaw na nin maagahon. Igwa pa rin nagkakura ang mga sing-sing, chargers, sling bag na may bulong, buda PWD cards. Yan, paki. Timbre na sana sa otoridad sa barangay. Pinakaranian barangay kung may magtangro dyan sa Indo, kanaon ang bitan ng mga bagay ta. Yan po sa diri ni Madam Melissa Carretero ta linaog so sa indang harong Hinabasan kasubagong maagahon alauna sa Imalnod. Yan, duwang Redmi 9A, sarong Redmi 9, sarong Poco F1, sarong Redmi Note 4, buda Huawei Y6. Pakitimbre sa otoridad kung may magtangro kan sa Indo, lalong-lalo na sa mga barangay, ang pinakaharanikan tabi sa mga barangay, ha? Linaog so harong ni Madam Melissa Carretero, so Albay Central School Principal, Rakban. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good morning, go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay para sa mga dagdag pang bareta posibleng maghampang sa maninigong penalidad hali sa Commission on Election o COMELEC ang sarong nagkandidato para konsehal di sa Banwang Daraga matapos na magpalyar ining magsumitir kan sa iyang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Iyan ang kinumpirmar sa DCGB News ni COMELEC Daraga Election Officer Rodolfo Ramirez kung sa 19 mga kandidato para sa lokal na gobyerno dito sa Banwaan, Daraga. Kung pwesto ini na duwang mayor, sarong vice mayor, as hindi sa mga kagawad, sulamenteng saro sana sa mga nagkandidatong kagawad, andai nakapagsumiter kan sa iyang SOSE na ang deadline nagtapos na kan uminaging Hunyo 8, 2022. Sinabi ni Ramirez na dahil na sinda maintindi na ako pa kung halimbawa magbalo pa ining magsumitir kan sa iyang SOSE. Alagad ang magiging rekomendasyon ni Ramirez, makipag-coordinar na sana siya sa main office kan COMELEC. Sigun kay Ramirez, dahil sinda ni nadangog o naresibing eksplikasyon kung nata nagpalyar ini magsumitir kan kuta na sa iya pang obligasyon, mas kuta na dahil man ini nanggana. Sa ibong nalado, sinabi ni Ramirez na sa resultong nagsumitir ni SOSE, gabos man ini pasado o dahil nagsobra sa kantidad na itigtalaan kan COMELEC na dapat sagkod sa nadumaan kay puan gastasyon sa durasyon kan uminaging eleksyon. Dahil pinaggaranan so nagkandidato? Initabi Sir Pio, si certain listana tabi Sir Pio, napilido kayo niya, alat lang, anatong kuso. Listana Severino tabi Sir Pio, nagkandidato bilang municipal councilor kan uminaging eleksyon. Severino Listana. Roger. Okay, dahil man siya nakaluwas ade. Roger, Sir Pio. So nagpalyar siya na makapagsumitir kan Statement of Contributions and Expenditures. Roger. Ano ang penalidad? Poko mas pwedeng hampangon kay ang hahampangon ka ining penalidad? Sigun sa pinag-unambitan ni Election Officer Rodolfo Ramirez, pwedeng magbayad inin fine na poko mas menos nagkakantidad min 6,000 pesos tabi Sir Pio. Dahil lang masiguro ni Mr. Ramirez kung pampirang beses niya na ining pagpalyar na magsumitir ta bagong tuko baga siya. Pero sa hiling-hiling niya, sarong beses pa lang ini niya nagibo, kung kaya iyon lang yan ang pwedeng kampangon niyang fine, penalidad, tabi Sir Pio. 6,000 pesos. Roger. Dahil manin kaso kriminal na hahampangon, over? Dahil man Sir Pio, nung pinag-unambitan sa tuya, si Rodolfo Ramirez, kung kaya iyon lang ito na sinabi niya na pwedeng kampangon na penalidad kanaw nambitan niya itong persona. Iyo ta violasyon bagaan kang kuan kan special law kan Omnibus Election Code, over? Roger, Sir Pio, siguro niya ni kay Ramirez, kung halimbawa nagkaperang beses niya ning ginibo, pwedeng mag-resulta ini sa pagka-disqualifika niya na magdalagan pa sa mas kaanong posisyon sa masunod na mga eleksyon. Roger to that.
Yes, so yan tabi Sir Pio, ang mga dugang na impormasyon sa pagkipag-ulay niya to sa Comelec Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya halin dyan sa Comelec Daraga. Oy, may saro na nagpalyar na makapag-file kay itong dokumentos manungod sa pinaggastos, kontribusyon na naresibi, buda paggastos kan sarong kandidato konsehal si Severino Listana. Yan, basado sa pahayag yan kan Comelec mismo kan Daraga. Sige. Taod-taod, mabuelo kita medyo alanganin sa oras. May mga text muna tayo, basahon tayo ini. Kapag nag-submit po ki job application for government office tapos dahil man inako after evaluation, makakareceive po kinotis ang applicant. Salamat po. Well, ang kadaklang ka, anday naman ng notisya. Sulamenting manunotisyahan ka talaga kung ika na ako. Pero kung dahi, siguro through lapse of time, dahi ka makakareceive din kung ano pa man na abiso. Yan, maray na aga nagdadangog da. Tabi sinda, always listening from Pulangi Albay. Salamat tabi. Diyan sa nag-text from Pulangi. Maray na aga kumpadreng Jun Pitero, present sinda. God bless man tabi kumpadreng Jun na Pitero diyan sa Lapu-Lapu. Good morning, sabi ni Madam Selmang Bahoy. Madam Selma, maray na aga tabi sa imo diyan sa Victory. Nagdadangog sa radyo, dipila diyan sa Gapo kan Daraga. Maray na aga diyan sa Indotabi. Sa Gabos na nagantabay sa Gapo kan Daraga. Happy birthday da tabi kay J. Van Surreda of Metro Manila and regards to Ian and the kids from Madam Merly Caceres. Yan, happy birthday J. Van Surreda kan Metro Manila and regards kay Ian and the kids from Madam Merly Caceres. Yan, digdi sa satuyang DCGB News Online, hilingunta baad igo lamang manin nagpaabot nin mensahe si Madam Len GZ. Maray na aga tabi, Madam Len dyan sa Kekoys, Kinalas. Si Flor Bea, good morning. And dyan si Madam Gemma Vargas watching from Malilipot Albay. Buda si Christopher Katura. Yan, maray na aga tabi sa Indo. Okay. Sige, sandali, mabuelo kita taod-taod. Diyan lang po kamo, dakul kita mga pag-orestoryahan sa abuton man kasatuyang oras digdi sa tingog ka na Banwaan. Oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, need makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life, you have a star. So choose what laban ng barkada. GSM Blue ang kasama. With your GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education,
college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out
out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Doro diretso kan mga istorya. Salamat kumpadre nga Nald. Aramon ta daw duman sa Premier Distrito kung ano man ang bulos kan mga istorya. Kumparing Jomar, marhay na aldaw. Go ahead man tabi. Salamat, Paripio. Good morning sa mga parantabay. Follow up ni Padi duman sa kontrobersyal na kaso na Ray Bonayo Slay rape case. Matrayong pong naisaangat ang kaso sa pag-inquest proceedings kan baka kay pulis kontra ang kasong rape with homicide kontra digdi kay Ariel Borceles Marbella ang suspitsado sa panglulupig asin panggagadan kay Rhea Bejerano Bonayo kan nakalis na Hunyo 5 banggi. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News Kunyan ni Police Major Ervin Villen, Chief of Police Ken Bakakay, matapos sabiho na kasubanggi sa indang naiplantarang kaso sa pag-inquest. Sinabi ni Villen na gamit ang mga ebidensyang medico-legal hali sa doktor na nagpapatunay na ang biktima iyo ang nagkaiguan nin mga laceration sa pribadong parte kan lawas. Asin ang mga affidavit kan mga testigo, inako kan piskalya ang kaso asin sinuportaran na maidiretso ini sa korte. Sa presente, yaong pamangiraray kapot kan mga autoridad o kan bakaki pulisan suspitsado mantang pinaghahalat pa ang proseso ang magiging dalagan kan kaso. Yan tabi padi ang development kan kasong ini medyo matatrangkilo na kaso iba kaya nagaradit na baka ngaya dai mai-inquest mapapaluwas pa ang suspitsado pero kasubanggi matrayong pong naiplantar ang kaso sa pagikan inquest proceedings. So gustong sabihon kumpadre Jomar diretso na yun sa karsel ta nakalaog paduman so suspitsado sa reglementary period na pigatauan nin panahon sa otoridad na ma-file ang kaso mantang nasa karsel ang suspitsadong si Ariel I should say. Okay. Ngunyan na rape with homicide. No bail yan, no bail. Dining fianza as of right. Dining fianza. Ngunyan ano ang assessment kan pulisya airtight case kumpadreng Jo Marta kaso nakaagi bagang mga report mo igwaning positive identification na may testigos buda igwa mga circumstances evidences tabi. Sa pigiling ko yon pagtubod ninda tabi paring Pio igwa sinda mga affidavit na hali sa mga testigo and dahil man nakapuro problema na inako kan piskalya ang gabos na ebidensyang presentar ninda. Nyan, so sa madaling sabi, laog duman talaga sa ipinagdidemanda kan otoridad so mga rekisitos tanganing masangatan ini nagkakanigong kaso na sa korte. Pagkatapos, so doktor may sertifikasyon na so pribadong parte kan na mayapa may mga lastro, igwaning indikasyon na talagang pinakiaraman against her will over. Arugayan pading Pio ang mga pangyayari dahil lang inako susog kay Billion inako so kasong rape yan ang piskalya which Suficiente. means ang binasihandakan sa piskalya so autopsiya nya at pinagpairarom sa autopsiya medico legal. Roger on that apuera gani kayan apuera pa yang padikay itong so autopsiya man kan soko so sa medico legal lang yan digdi sa lokal na ginamit taso sa soko dahil pa nagluluwas. Sumakusog ang mga circumstantial evidences plus itong so positive identification. Roger on that. Okay, sige. So, maganyo na bareta yung tabi pa rin.
duman sa mga naghahanap ni Nostisya para kay Rhea sarong one step forward tabi ni para makamtan kan biktima ang Nostisya. Day lamang papigtutugutan kumpadreng Jomar ang mga prensa, miyembros kan media na makahoron ining suspetsado kung ano man ang sa iyang pahayag. Over? Day pa ako nagbalo giraray pa de. Taud-taud, balong ko kung matugutan kitang makaoron. Iyo ta, uyan naman sana su kaso, nakasangat na, may makusog na silang ebidensyas. Tabi, ano? May posibilidad pa din na pwede nang inipakaoron sa satuya. Roger, sige. Balon ta, takon na makaoron, laog tulos tabi sa imong programa o kaya sa mga masunod na programa. Okay, sige. Iyan ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa report dyan sa luwas. Nagpupuo na tabi na magtaririk ang proseso de justisya dyan sa panggagadan and pinagtutubo na panglulupig pa sa graduating na 22 years old na very promising na ansabi ano ba yung cum laude o summa cum laude summa cum laude na sa iyang posible ko tanang re-resibihon na honra produkto kan sa iyang sakripisyo asin kan sa iyang paghinguha sa pag-eskwela na makakatabang ning dakula kunta na sa pag-itaas kan sa iyang familya. Nag-order pa pala ininin sandals makaguro girabo nag-order pa man ning sandals para kimaman niya buda sa iya. Pagkatapos so delivery rider nagduduwa-duwang maglaw taisin niya nga ning gadaan na sukwan so dideliveran niya. Sabi kan nanay dagos ngaya, padagusa, tayan ngaya transaksyon, uto pa binukasan pa, so sandals, ito palan, mama ngaya, gamiton mo ini, tagagamiton ko man ining sandalyas na ini. O, idiniliber pa duman, bilang parte man kan transaksyon, kan itong so delivery rider. You can just imagine Now to those who are opposed sa death penalty, how would you feel kung arog kainan nangyari iparayo ki mahal na Diyos sa indong mga kapartidaryos magatabi? I am not advocating for it. I am just asking. Atad igo bagad na ang debate baga sa death penalty pros and cons. O how would you justify duman sa mga anti death penalty advocates, how would you justify na tawan ta ngayang pagkakataon ining nagkasala na makapagbagong buhay? Kumusta? Subuhay kay ito na dahil na tinawan ng tsansang magdiretso pa kan biktima na diniprive na mabuhay makatao pa nin maray na klase nin buhay sa iyang familya. Bako? And then mag-focus na kita ba nga nagkasala niya tawan ng pagkakataon na makapagbagong buhay but igwan ng buhay na pinutol. Bako? Yan, the debate continues manungod sa mga araw kayan tabi ha. Dahil mo na magbagong buhay man ito, you cannot revert itong subuhay man na inutang tabi. I don't know kung sa inaabot ang debate na naman na iyan taduman baga sa Congress sa paagi ni Senador Bongo bubusod na naman na ibuelta ang death penalty. Yan, tabi. So, yan po ang latest. At least, iyan na suspetsado dahil na makakaluwasan sa karsel ta nakalaog pa duman sa reglementary period na ipigtataokan sa tuyang criminal procedure sa irarom kan sa tuyang leyes pigtataokan sa tuyang criminal procedure sa irarom kan sa tuyang lay na iyan nga ni masangatan ng kaso mantang nasa karsel. Hello maray na aga tabi. Hello Sir Pio, mas nagadingag po ako. Gigirabo po ako sa tiga barita mo Sir Pio. Maka kairak man marayang pamilya, maga-graduar sa akas ninda. Tapos po ako po ang gobyerno puputlan pong kamot, pati po ning Susanya, ang mga rapist. So, pag-arog ka pura po yung kamot, imalan po makapang-rape kaya ning dapatan mga arigsan, pipuruplan na ning kamot.
Nya paano man tabi kita baga paano sa Pilipinas. Kita hararom an sa tuyang pundasyon sa relihiyon na bawal baga manggadan aron kayan. Yan ang sa ibong Manalado tabi, madam, tabi. Wayon pa man, Sir Pio, putulong sa ng kamot ng Susanya. Putulong. Ay, ako ang gobyerno, amo ano pa ako. Pagkainit, Sir Pio. Langirap sa pamilya, ako po, nagadingag sila, pero gigirabo ako sa ato pa yung piga-barita, baga ninyo sa DCGB. O, di sige tabi, Tia, salamat din maray tabi. God bless. Ipakya ako sa pamilya. Sige po, Sir Pio. Salamat din maray. Okay. Yan ang saro sa tuyang caller. Ngunyan pong pagkaagaman ng duman sa development na. So, yun na po daiyan makakaluwas ta nakalaog pa duman sa reglementary period na congratulations sa trabaho kan police bakakay ta igwasinan makusog airtight case, ebidensya circumstantial, buda positive identification, gabos-gabos medical legal yaon dyan tabi. May sasangat yan sa korte, then diretso na an kaso kaayan tabi. Dainin fiansa as of right. Makakapagpiansa siya pero so abogado hahagadon sa korte. Then hiligon kan korte kung makusog ang ebidensyas kontra sa akusado, dahil natawan ng piyansa. Pero kung maluya, pwedeng tawan niya ng libertad para mientras. Pero so, pinagsabing no bail as of right. Pag sinabing no bail as of right, na maski day ka maghagad nin permiso sa korte makapagpiyansa ka, igong automatic na piyansa iyan. Araw baga kan halimbawa ngaya ining so simpleng panghabas, igong ning piyansa iyan na nakatakod. Ini, hagadon pa kan abogado niya sa korte. Bakong outright na igos siyang diretsong magpiyansa. Sa kusugnan kan mga evidences na ipinag-file kan otoridad, I doubt kung matawan iyan tabi ni nagkakanigo pang piyansa. Basta no bail recommended yan, susog sa lay, pero hahagadon kan abogado kan kung igawa maning diskarte legal siya, hagadon na makapagpiyansa. Dadangugon kan korte. Iba itong so igoning bail as of right na hagadon o dai pwedeng magpiyansa ang sarong akusado kriminal, ha? Sige, taon-taon ni Bapa, mabareta, mahanap buhay kita. Diretso na ini mga bareta pa ni Angel. Alas 10, we will be right back. Plemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. For everything that's true, count on GS and Blue. Let true things come your way.
sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang KSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Aaray pero di bibigay. Hardilyn Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan. Dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers
Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Social Welfare and Development na punteriya nindang iluwas ang 500 pesos na subsidyo sa low-income families sa katapusan kan presenteng bulan. Sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na nasa 12.4 milyones na mga tikos na pamilya, kaiba ang mga miyembros kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, as in social pension beneficiaries ang mga karesibinin cash aid. Sa iyang ipaliwanag na piglalauman ang 500 pesos na bulanan na subsidyo na pupunan bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. BMEG Premium. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hip hip! Alam nyo ba na mapanganib yan? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Good morning sa mga nag-text man tabi. Good morning Sir Pio. Pa-shout out man po dyan sa kami digdi sa TV. Gabos nagdadangog sa Indo. Salamat yan sa yaon dyan sa TV nagdadarangog. Good morning tabi sa Indo. And eto po kami man Sir Pio nagdadangog. Yan dyan sa NGCP Daraga. Uy, good morning sa mga taga NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, Daraga, MTDB. Good morning ha sa NGCP, MTDB. Nagladangog sindatabi. Iraon pa ka mo ha, Raynal daw, and mabuhay ka mo dyan sa NGCP. Tabi, eto pa. Sir Pio, pwede ka pa maghabol sa party list for death penalty with reasonable doubt. Only ikarampag man anta ngani day na mag-arog ang ibang may mga ugali ikaan. Mapatunayan po automatic na darahon sa Russia. Kay Yudi Putin. Maka talaga sir. Tumbang katin, chikitan chikititan tandang tumbang bang tumbang tepe tepe tampam. Sabi manigdigo dayon para sa ko hagadong ko sa gobyerno na daay na kami makaso pero dapat putulan kan duang bitis tapos ang duang kamot lalo na ang pagkalalaki niya para mamatian niya ang tunay na pagdusa. Ngayon manan pahayag kan sa tuyang sarong listener kumbaga an eye for an eye.
Sige tabi, pero we should abide tabi with what the law says tabi. Kung ano sa tuyang judicial and penal system sundun taan tayo an sa tuyang sistema iyo that binds our peace digdi sa Pilipinas. Kung ano nasa espiritu kanlay magpasumitir kita. Yan. Taday paning death penalty, only reclusion perpetua. Yan ang yaon sa satuyang mga penal system na ipigpapataw sa mga magagabat na krimen arog kaya na panglulupig, buda panghabas, panggagadan, sa droga, asin iba pa. So, yan po muna. So, we should respect it, tabi. Ang sa tuya, pinagpresentar ta lang, sumag-inibong na lado. Pinagdidiskutir ta, I'm not advocating for it. Pinagpresentar ta lang, tabi. So, mga puntos di argumentos, logical reasoning, basado sa circumstances, asin sa lay, kan may kinaaraman sa istoryang iyan, tabi. Ano po? Bueno, siguro na dangog na nindo buda na ibareta na kasuhapon pa ini nalingawan ko lang pa na overcome kan mga events kan mga istorya mismo na tabi na so United Nations na so Secretary General na si Guterres yung bagaan na pronunciation inda kaiyan Guterres so Secretary General kang UN ang nagpatanid na po sa bilog na kinaban manunungod baga supig pa para istorya tadig din na impending food crisis. Bako po initabi sa pag-alarma buda pagtakot pero mas maray na itong igwa kita ni naaarama ng informasyon for us to be prepared accordingly, not because of fear but makapag-prepare kita sa tamang paagi. Yan. United Nations na tabi ang nagpahayag kasuhapon o nakaaging aldaw ini ipinagpaluwas dali ngawang kulang kasuhapon na iistorya sa Indo na pur dahil dyan sa protracted war nga ni halawig na geras sanggatos diyas na mahigit na gibugibong ani Yudi Putin sa Ukraine. The world, sabi na nga ni, is being held captive by Putin dahilan sa aksyon niyang iyan na unprovoked na panggigera pagsasakop sa iyang kataning na nasyon na Ukraine. Ngunyan, ang ekonomiya kan bilog na kinaaban is at peril. Bilog na kinaaban po ini. Enot na suminirit ang presyo kan produktong petrolyo, surunuda na po yan. Ripple effect na yan. An Europe budaan Russia yaon ni bagaan Russia ang Russia saro sa mga budang Europe saro sa mga exporter aning trigo buda yan na huwit apektado na bagatabi nababareta na nahihilig na nido sa TV so mga flour millers mga bakery owners yun na namamatay na anipikto sa trigo and ibabataan na istorya. So Department of Agriculture digdi sa Pilipinas ang sabi we should brace for the last quarter kaining taon food shortage or food crisis. Handaan ta po ini. Siguro ang iba dai masyado mataram ang tatakot ta ngaya kung ano bat bako po sa pangtakot pag edukar ini buda pag informar for us to be prepared and act accordingly. Bako por dahil sa takot kundi makapag-act logically and tama. Okay. Anis iba siguro dahil magkaka-interest pa ta. May nakakaon pa, may nababakal pa. Pero tandaan po nindo, comes time. Sana dahil man talaga malawos. Pag dahil na kitang nahiling dyan na sufficienteng pagkaon matarang kamutama palan ngaya supig para irestoryahan dyan sa tingog kan banwaan. Araw kita kan baga paano puwera de los ubos. Sagkod na dahil kita nalulugadan personalmente, physicalmente sa lawas, dahil kita minakirad. Tayaon pa may nababakal pa kita. Pero be prepared, Ngunyan, ang bagas nga ni, saro sa pinaghandaan na ang bagas. Taso kataning niya tong nasyon, dahil ko lang aram kung Vietnam yata ito, nag-increase na kan sa nagpag-exportar nin bagas itong presyo
Yan, bagas. Yun ang pighanda na tabi. Pagkatapos, so, petrolyo, ang problema ta so petrolyo, kaya baga nag-itaas nin bigla ta, so, bilog na kinaban, particular so Europe, dai na nagbabakal nin krudo, nin petrolyo sa Rusya. Tan Rusya sa may dakulang parte, nin pagprodusir nin petrolyo buda pagdistribuer kan pagpabakal sa man iba-ibang nasyon sa kinaban. Ngunyan ang logic kung dai na nagbabakal duman ang kinaban sa Rusya nin petrolyo ta, kung mabakal kita nin petrolyo sa inda, pigdatawan ta ng kapital nagagamito nila sa pagparagera sa Ukraine. Nan-epekto kaan bako sa nang sa Rusya buda sa Ukraine, so epekto na mamati sa kabilog na kinaban, kaya pinutol nila ito. So dakulang supply ang nawara sa market sa produktong petrolyo, kaya nag-increase. Pag date bagan supply, following the law of supply and demand, pag date ang supply, minalangkaw ang presyo. Kaya uyan baga tabi, 6 pesos poco mas o menos sa crudo, 2 pesos poco mas o menos sa gasolina. Okay. So bako sa na yan, hilingon nindo. Na-oro istoryahan ta baga ka nakalihi, sumanangol sa supply kan sira. Dahil nakitang masyadong nahiling dyan baga sa mga talipapa. Saro sa mga rasones, itong sumay mga nagpipidir na dyan sa fishport, kikopar na kan mga darakulang para pider, di-distribute na direkta sa mga saudan, buda sa ibang lugar, therefore depriving us, kitang mga yaon digdi sa kataning sa nakandagat, depriving us na makabakal din barato, asin maray na klaseng sira, nasa kataning kita kan dagat. Okay. Now, saro sa mga rason pa is one, kumuha lang ka na padingnal, ang presyo kan grudo, gasolina, so mga saradit na parasira, maski so mga parasira, nag-agrangay na, pambihira na maglawod. Thereby mga tugang, saro pa yan sa posibleng rason kung nagdidiit ng supply nin sira dyan sa mga talipapa. Oh, we should brace for more. Sabi kan Department of Agriculture na tabi, nagtaram na ha, baka last quarter kaning taon digdima sa Pilipinas, makamati kita kan araw ka ng mga abnormalidad sa pricing buda supply kan pagkaon. Pur dahil nga ni dyan. So, yan po, mismo ng so United Nations, nagpasabot kaan so Secretary General si Guterres. Yan, Guterres ang taramon bako man na Gutierrez. Takon Gutierrez, si Doña Pat Gutierrez yan. Pero so iyan na Secretary General kang UN, so lalaki si Guterres nagpahayag na sagkod gayang day matapos iyan, maski nga ni si incoming National Security Advisor Professor Claring na Carlos si Clarita, nagasabi igwanin hararaw na pagkaadalan sa international security and foreign relations, ining girang ini mananggad halawig ang epekto pa kan sagkod na dayan mapundo. Kaya siguro naugma man si Yudi Putin, tabak o sa naso Ukraine na pig-apiktara niya, bilog na kinaaban baga is being held captive by President Vladimir Putin. Sige nga i-sanctionin do ako. Pero mamamatian man nga bilog na kinaaban, i-sanction nga nindo ako Estados Unidos, i-sanctionin do ako European Union, pero mati kan bilog na kinaaban, so gibugi, so epekto kan gibugibo ko. Kaya araw gayud kanan, so sana may makakumbinsir dyan kayo di Putin at tapuso niya na ayan dipisil baga tabi na sitwasyon. Gunmoan pinagtatakutan na o pinaghandaan na kabilog na kinaban is this food crisis. Surunod na iyan tabi darakan sitwasyon niyan. No less than the UN ang nagpahayag na po kan tabi si Secretary Guterres. Maray na aga tabi migong King Reginaldo. Kumusta ka tabi diyan sa imong lugar tabi migong King Reginaldo sa Bunker 1 tabi yan. Ano lamang an yaon diyan sa Bunker 1. Sabi ni Christopher Catura, morning Sir Pio. Sabi man ni Oliver Ferrer, good morning po. Patay na yan ng mga salot sa lipunan, sabi ni Christopher Catura. Sabi man ni Elgita Alim Briones, good morning. Sabi man ni Maria Gemma Vargas, blessed morning Sir P. Watch him live from Malilipot, Albay. Maray na agad yan sa mga taga Malilipot, Albay. Tabi ano po, yan, mga
mensahe po sa DCGB News Online. May naramdaman ako, Compadre Nal, bago kita wrap up kang programa ko niya na semana. Sa ito nga ning munisipyo, so may nagadan na kapitan del barangay na may nako ang parang fragment ning bala sa iyang payo. Malilipot ba yon? O sa malilipot. Now, duman sabi tangani baga mati-testing as compared so performance kan pulis bakakay, so performance man kan pulis malilipot. Sabi tao nga ni ba kan nakalihis, digdi matitesting ang abilidad kan mga pulis, kan otoridad sa pagresolver kang krimen kung dai nin testigos. Malaw gayud so forensic investigation, forensic science, pira na itong bulan. Misteryoso baga so pagkagadan kan kapitan na ito diyan sa malilipot, kapitan del barangay, may nakuha ang parang fragment of bullet diyan sa iyang payo na nagadan dining testigos. Haloy na day nakita bagang bareta, sana day malista sa tubig ang krimen na ito. I-compare mo di sa bakakay, igwaning testigos na nakahiling, madaring na resolveran sa krimen. Diba? Now, i-compare mo duman sa balilipot, ano ba? Parang day kitang naisihan, diyan nagkakaigwanin problema sa investigasyon. So capability niya to kan mga otoridad na makaresolver ng krimen kung dainin testigos na nakahiling. Yan, diyan kita nangangamutin yung tudo-tudo. O yung bagatabi. Bako arog sa ibang nasyon na sa bagay, mga abantido sinda using forensic science, nadadakop ang mga suspetsados. Digdi sa satuya, classic example is ining so panggagadan sa sarong kapitan dyan sa malilipot, nadainin testigos na nakahiling sa culprit, sa perpetrator. Day bagan nakukuha mo niya, day nare-resolveran sa krimen. O ikumpara ni Dodi, so sa bakakay naman, taigong testigos nakahiling duman, o yan dakop tulos si testigos, almost case closed na tabi. That's the difference tabi. Ano pa? Sa pangarang kabilog na puwersa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo, partikular kan programang Tingog kan Banwaan sa pagikan mga informasyon sa Sinibapa. Happy weekend po! Pwede na pading nag tanganing makalaog iyan ng mga hanap buhay and makapon si Papa Mar and MR in harani sa oras. Salamat at happy weekend. Viva Señor Santo Cristo. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na